Elderly aunts, residing on a small island near the coast, encounters a man who has crash landed in the woods with an unidentified flying machine. This young man, who has the ability to travel back in time, uses a special chronometer to take the old man back to 1939, the year of young Ans's wedding party. But even a lifetime of experience does not give Ans the chance to correct the mistake of his youth. Like Solo from episode 3, The Wedding Picture is another short sci-fi film created during Roald Tammet's student days. The film was produced at Tallinn Film, but as a student project approved by the Youth Experimental Creative Community at Mosfilm in Moscow, it was released under the Mosfilm label. Consequently, the credits at the beginning and end are in Russian, although the language of the film itself is Estonian. The movie is tied to perhaps the greatest tragedy in the history of Estonian cinema. During the shoot, camera operator Yuri Karsnek had purchased a one-man sailboat of the Finn type. Tragically, after filming the wedding scene one evening, Yuri ventured out to sea, accompanied by assistant Tiit Berg and Riley Jõeäär, a talented young ballerina who portrayed the bride in the film. As October nights grow dark early, the exact events of that evening remain unknown. By morning, the capsized boat had washed ashore. The sea began to release their bodies, one by one, with the last being found 6 months later. It took 3 weeks before filming could resume. A new actress stepped in to play the bride, and Yuri's assistant, Rainer Tomik, assumed the responsibilities of the camera operator. As a result, the film, particularly the scenes set in 1939, conveys a distinctly unfinished impression, bearing the weight of the tragic events that unfolded during its production. With this somber context in mind, let's proceed to watch the film.
Mis päev täna on? 10. Ei, 11. juba. Noh, kas nüüd on juba parem? Parem pole kusagil. Mis hääl see on? Kas nad soojendavad tüüse? Mis tüüse? Tuul tõusis. Meri mühiseb. Ja mis su nimi on? Mis aasta praegu on? Mis asja? Said kõvasti põrutada. Midagi ei mäleta enam või? Jah. Ma käin korraks ära. Väljas natuke. Jah. Ma käin ära. Korraks. Väljas. Ilmus. Oota! Ära mine ära. Elad sa siin üksi? Mina elan üksi, jah. Keegi ei tohi mind siin näha. Kust sa ise pärit oled? Kas keegi teab, et ma siin olen? Ei, keegi ei tea. Ma leidsin su metsast. Öösel. Mis seal veel oli? Mingid tükid olid mööda metsa laiali. Kõik tuleb ära koristada. Kohe. Iga pisiasi võib esile kutsuda paradoksi. Ja vaata. Ehk leiad veel teise. Samasuguse. Aga terve. Hästi.
ma käin metsas ära. Ja korista sealt kõik ära, kuni viimseni. See on väga ohtlik. Hea küll. Ants! Ants, kes see seal on? Ära puutu! Mine, helista. Kutsu arst. Leidsid sa? Jah. No nüüd on hoopis parem. Kui sind poleks olnud, oleks ma olnud küps. Kas see noormees on? Ma ravin teda pisut maarohtudega. Tal on maksahaige. Kes ta on? Maamõõtja vist. Neid liigub siin saarelt tihti ringi. Panevad aparaate üles. Aparaate? Jah. See on ohtlik. Ma pean ta tagasi tooma. Saa aru, ma olen tulevikust. Väga võimalik, et sul on seda raske mõista. Sinu seisukohalt võttes ma ei ole veel sündinudki, aga ometi olen ma siin. See on paradoks. Aja paradoksi ohtlikkus seisneb selles, et iga tühisemgi pisiasi võib muuta tuleviku normaalset arengut. Ja kuna ma sattusin siia mineviku sinu juurde juhuslikult, siis minu peamine ülesanne on vältida aja paradoksi. Näed sa? See siin on kronotron. Selle abiga toon ma selle noormehe tagasi. Pane uks lukku. Ja kata käru kinni. Aga ruttu. Jah. No, tere. Tore, et tulid. Kuule, ma olin juba siin, siis oli kõik teistmoodi. Mina ei tea midagi. Mina olin metsas. Kuule, ole hea mees ja ootasin natuke. Aha. Näed. Siin nad ongi. Hõõru hästi pieneks, pane keema, no siis tõmbab natuke, võta. Ja siis joo 3 supilusikat päevas. Jah. Mis on? Vaata see noormees, mis temaga lahti on? Kuule, mis sul viga on? Mõni uus haigus tülis või? Jah, oleme rääkinud. Nii, pole midagi. Jah, ega tervisega ei tohi mängida. Hakka nüüd minema. Mul on täna ka palju tegemist ja eks me teinekord näe jälle. Mine. Ja pea meeles! 3 supilusikatäit päevas. Nüüd on hoopis teine asi.
poisist on kahju. Oleks sa tema nägu näinud. Pole midagi parata. Ma ei või ju riskida. Nojah. Kuule, mul oleks vaja midagi muud selga saada. Nojah. Ma siin oma pead arutasin, et kuule, kas sa ei saagi siit ära minna või? Ei tea. Midagi juhtus kas aja või ruumiga ja ma sattusin silmusesse. Mis? Vaata. Näe, see siin on ajatelg. Mina olin siin. Ja pidin ajas ümber paiknema õige väheke, kübemeke, pool aastat. Aga selle asemel paiskas mind tagasi 2 sajandit siia, sinu juurde. Ja kronotroni abiga saan ma liikuda ainult minevikku, ainult tagasi, mitte tulevikku. Nii palju kui ei püüa, ainult minevikku. See ongi ajas ilmus. Mis siis saab nüüd? Ei tea. Võib-olla mind leitakse üles, aga millal? Inimest sellises ajameres üles leida on sama raske, kui otsida nõele heinakuhjast. Ühest ma ei saa aru, sa ütled, et minevikus ei tohi miskit puutuda. Aga milleks sinna minevikku üldse peab minema? Mõnda asja me muudame. Aga nii, et see ei kahjustaks maa tulevikku. Kõik ajas ümberpaiknemised on vajalikud siiski kosmoses. Nii et kosmoses lase ringi nii palju, kui tahad. Ei, nii see ka ei ole. Mina näiteks tulin maa peale tagasi selleks, et välja vahetada ühe ära lennanud laeva tüürimees. Et seda laeva kinni püüda? Ei, see laev oli juba saavutanud valguse kiiruse ja talle järele jõuda oli võimatu. Ma pidin sattuma sellesse aega, kus laev oli veel maa peal ja enne starti tüürimehe välja vahetama. Mis pärast? Ta ei tahtnud lennata, mõtles ümber. Mis pärast ta ei tahtnud lennata? Tal jäi naine maa peale. Teistel on ju ka naised. Aga tema ütles, et tehke mis tahate, mina ei lenda. Laeva ümber pöörata ei saa. Nii ma siis nõustusingi. Sul käib seal keegi? Kurat võtaks! Mis te luusite siin minu hoovis? Miks teid tööl ei ole? Siin on võib-olla ehk minu sugulane. Jah, Lembit on tal nimi. Tuli mulle siia külla. Mis te siis ütlete? Jah. Minge, aga minge. Muudkui käivad siin. No nii, läksid. Ma ajasin nad ära. Ei nad enam siia tule. Aitäh Lembitu eest. Tähendab, et peale sinu polnud kedagi saata. Miks mitte? Aga ma tahtsin ise mõnes teises galaktikas ära käia. 2 aastat kütini ja 2 tagasi. Ja siis tuleb 4 aastat. No jaa, aga maa peal mööduks terve sajand. Seda sa peaks ise tõenäosusteooria põhjal teadma. Jah. Nii et naist sul ei olegi või? On ikka. Kui laev ligineb maale, siis sa lülitad sisse kronotroni ning satud aega, kuhu sa ise tahad. Võib isegi nii välja rihtida, et sa satud maale 5 minutit enne iseenda starti. Kujutad ette? Sind pole jõutud veel väljagi saata, aga sina jõuad juba tagasi nii, nagu ei oleks kusagil käinudki. Ei, mina ei arva nii. Sa olid teises maailmas. Sa ise muutusid. Tulid tagasi koju ja näed, et see pole enam see. Vähemalt mitte niisugune nagu enne. Samuti arvas see tüürimees, et ükski ajamasin ei anna talle naist tagasi. See mees arvas, et elu, mis põhineb hüppel möödunusse, ei ole tõeline, vaid piirastus. Elu, mida ei ole ammu enam olemas. Mina arvan, et tal oli õigus. Olgu see elu siis hea või halb.
Inimene elab ikka ainult üks kord. Sa kohvi jood veel? Muidugi nad otsivad mind, aga võib kuluda aastaid. Ja mina? Mina käin siin toas harva, sellepärast pole ma siia elektriki sisse pannud. See on? See on pulmakroon. Meil oli kombeks riputada see pruutpaari laua kohale. Nii, et see on sinu pulmast? Jah, võib-olla. Siin elasid mu vanemad. Aga vaata, minu pulmad. Nii me pildile jäimegi, aga tunni aja pärast läksime lahku. Ja kus ta praegu on? Elab üksi oma talus. Mehel ei läinudki ja sest päevast pole me temaga sõnagi vahetanud. Ma olin ju tookord rumal, tormakas ja keevaline. Võib-olla saaks kuidagi. Ei, ma ei tohi. Ma ju rääkisin sulle. Ma mõistan. Kellelegi pole antud tagantjärele teada saada, mis tema üksikud teod või sammud tegelikult väärt on. See oli laupäevasel päeval 14. septembril kella 3 paiku. 14. septembril sa ütlesid? Jah. Aga mis aastal? 39. Olgu. Lähme. Hans, me ei tohi pildi peale jääda. Võtame kõik kohad sisse. Tähelepanu. Valmis. Tänan. Noh, Paul, mis sa nüüd ütled? Luba sulle esitleda selle talu peremeest ja perenaist. Laeva ostmiseks meil enam takistusi ei ole. Äi punnib küll vastu, aga küll ta oma rahakott ikka varsti lahti teeb. Ütle, mis pärast sa õieti naise võtsid, Kuidas, mis pärast? Et selline varandus raisku ei läheks. Nii et lainet sul vaja ei olegi. Tähendab, sa mõtlesid ainult oma kuunari peale. Mis sa jaburdad? Mis oma? Laeva teeme ühise, nii nagu kaup oli.
ega Ants oma sõnu ei söö. Sinuga ma merele ei lähe. Ma ei taha sind tunda ega näha. Aga sina, Laine, kuni pole hilja. Tule, lähme. Tal on ainult raha vaja. Aga mina... No kuula mind. Nagu soovid. Hea küll, ma palun ta käest vabandust, nagu sa tahad. Ma kutsun ta tagasi. Sa ei tohi seda teha. Nii sa siis ära sõitsidki? Jah, Ameerikasse. Sõitsin paljudel laevadel, mitmetel meredel. Aga Laine? Laine ootas. Ma sõitsin aastate pärast siia. Ta vanemad olid surnud. Elas üksi, nagu ennegi. Aga mis sai tollest noormehest? Tema sõitis samuti merd, sai sõjas hukka. Nad tulid mulle järele. See on sulle. Ma olen samasugune tuulepea, nagu olid sina. Tänu sinule ma mõistan praegu, et mingisuguse ajamasinaga ei saa möödunud parandada. Ma ei sõida tolle tüürimehe asemel. Ma ei tohi nii lihtsalt otsustada iseenda ja teise inimese eest. Ants, kes nad olid? Inimesed.
This concludes the 4-part series on science fiction films of Soviet-era Estonia. By 1980, the sci-fi boom of the late 1970s had ended, with The Wedding Picture being the last film of the genre made during the occupation era. The next films to fall under the science fiction umbrella were created in already re-independent Estonia. Thank you for watching.